Toi hétolla hoito sommodde hás gorí Abu Ammar zibá asé ibá Pakistánot zormo óileyo maa baf beggún Arkanor. Tóile yiántun ekkana beci añára koumor uore luksan aiccé, híanor uore yó munafeke hókumot loi kessú híanor uore yó giya goijjé. Hían nize yó ekkana hóbor faiyé yó, zainné yó. Zanonor baade yó hían hone kiyóre nohói de kiyólla, maincór dilor mazé beci perecani aibó, héen gorí nohói. Tóile kintu Mog adde munafek uggúa hísafe tará tará ham gorér gorók, kintu Allaye hámaká honódin fula óile báci aníbo, cíca óile dhufai aníbo, hámaká cíca óile dhufaibó. Mogor adde munafekore, incá Allah hámaká dhufaibó de saiyó tuáñra. Kiyólla? Hítara zendilla plan goríbo gorók goi, zendilla ham goríbo gorók goi, ARSA tonzimore Arkanor zobinottú mithai nofaribó, Allaye zetoddin tarare rahámot goijjé etoddin. Tóile aññí ekkán nize baze ettoran umoror mazé aññí nize baze onora gurufora murobbi ze duggún asó, e duggúnore nize baze hoóidde Arkan azad. Zetoddin ARSA ye Arkan azad gorí no fare, hétoddin ARSA no neelibó. Ar ARSA tonzime zodi Arkanore azad gorí no fare héen hoilé, ar duniya yiánor mazé Arkan hoóde híanore ar honó tonzime azad gorí faribó de hían onora bera acá no goijjó. Kintu ehónor thaimor mazé, Mongdur mazé ziín niki ARSA tonzimore lagai doiya manúic asé, ARSA tonzimore dóri doiya manúic asé, aijja hailla thaimor mazé buijjén. Sáf gorí Mongdu Busidong manúic zetará munafikit asé, e manúic iín sáf gorí furai zai foribó. Toi ARSAr bouth uribó de, noóile no uribó. Tóile Mongdur mazé de maincé zodi munafiki gorér, ARSA tonzimor, Busidongor mazé de maincé munafiki goijjé, ARSA tonzimor, iín beggún tablet ola. Mog bagittú tablet loi ham goré de manúic. Tóile ziín niki gorif asé, híine tablet háñça, ziín niki foicá ola asé, iíne de asé tablet besa kina goróya. Moga aní taráre de, tará loiyaré Bangladec de. Tóile Bangladecor mazé munafek beci hísafe héntu munafek olo, héntu itará de, héntu Moga aní de. Tóile yala, hétalla añárar koum Mongdu adde Busidongor mazé ze manúic munafikit asé, e maincór duara sadaron manúic hodún asé de, iíne duk fadde híanolla. Hotá buijjó né? Zetará ehón munafikit asé, Mongdur Arkanor zominot, iín beggún uwai Mog bagir tablet ola. Ziín górbari bañdiyaré kuthare 200 tala, 100 tala tulíbolla purgaram goijjé, zetará fañs tala, sair tala tuillé, iín beggún uwai thiañ. Aññí yiántu cídda fara hoó, etiliya hoó, naidil. Tóile híantu atara fainda fara, fainda fara, ikká uikká asé diya, iín beggún héçe mani ekzonottún 200 thikel, 400 thikel, 300 thikel, 100 thikel cúna nai de, cúna gór nai. Kiyólla híin beggún uwai thiañ de. Tóile yala, hítara Mogore bukot lo, ARSA tonzimore bukot no lo. ARSA tonzimore ek goloc faní no de, Mogore goru zorgare bák hába. Iín kiyólla hába de? ARSA tonzime hoódde uwair ham no goijjó, uwair ham goillé tuáñralla sáza asé. Moge hoódde tuáñra uwair ham goró, tuáñrare añára sáaijjo modot goríyum, tuáñra añárat tákile añára tuáñrat tákiyum. Toi Mogor faware haddó dahár uwa. Tóile hé hísabe koum añára gune Mogor híkka uldi zagói. Kuranore fisí eriyaré, giya Báguwanore age lo, koum añárar gun. Tóile ARSA tonzim hoódde hé niki, hé noóile tuáñra goró. Tuáñra só hondilla foicá ola ói faro. Toi ódde eri foicá ola Mongdur gun adde Busidongor gun, Busidongor nací giyói, Mongdu yó nací giyói. Busidongor gánor mazé ekka digán point asé. Hás gorí kilip ekka bicí digán point asé de, ekkán militaryr mazé manúic diyé hoiyaré Moge bicí luksan goijjé. Ar ekkán tuáñra ARSAre sáñti dór bóli hoiyaré luksan goijjé. Mongdur mazé militaryre tuáñra sáñti diyé héen hoiyaré luksan gorí no fari kiyólla, manúic Mogor híkka de hétalla Mongdur gun border hañsá to, border hañsar mazé añáttu hók hotá hoó fori, hás gorí. Border hañsar mazé Bangladecor héçe ekká tablet diyé zut hísafe, híin Moge fain gorí felaiyé. Tóile hé hísafe ar Mogolla bicí uddúa fán, itará Mog loi boni asé, Mog loi tará boni asé. Tóile hé hísafe tará ARSAre di no fare. E mamala yián loi koum añárar uggwá luksan ódde, noóile tará zodi ek mone diyane, ek kolma dóri aró ek wadar uore zodi táki aró ham goittó, añárar koumoré elai foijjonto no faittó. Honó uggwá musolmanoré góttun elaiyaré uçánot foijjonto aní no faittó. Góror muúntu uçánot. Te farer kella, e farattú hé farat, hé farattú ó farat, ó farattú hé farat, durai farer kella, ín munafekor duara farer de, Mogor duara farer de. Tóile RSI ye nizam mari roiye, kella nizam mari no táibo né, tará héçe ekkíni gile moto faní no de, ar tará héçe ekki gile moto dóri de, ar tará héçe ekki gile moto Mogore telifón mari lagai de. Tóile hétolla ari, hotá buijjó né báiyain? Zetará 40 bosór umor óiye, tará ei burá dóran ói zargói, zetará 50 óiye, tará ei burá ói zargói, tará zetará 60 óiye, tará burá ói giyói. Tóile asté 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 beggúnottú mootor haindát za foribó. Zetará thaitha cíla, hítara ehón 70 bosór óiye, tará burá ói giyói, burá ói giyói, mottor ya taráttu mootor dhor aiccé. Tóile onoráre yó hás gorí mottor fúttun nosíyot hísafe hoiyóm de kilif iínoré thana késa gorí buzí, oinno mikká munafekor átot no diba, faille onorá fúniyaré, cúndor goríyaré, híanoré buzí, onorá lain ibá loi solibá buli acá goróm. Ar onorá mootor dhorgán dilo rakí, hámaká de moot aibó añárattún, héngori dilo rakí, Allah uggwáre dhoraiyaré, duniyait kiyóre no dhorai, Allah uggwáre dhoraiyaré, Allaye ze hotá hoiyé, e hotár uore tákiyum de héngori onorá báfi sailé, e duniyair mazé hádise Kuranor bútore solidde héçe bútore sailé, ARSA tonzim baade ehónor thaimot honó tonzim nái, honó tonzim nái hoóidde. Tóile hé hísafe añáráttu ki gorá foribó de, Allaré dhorailé, añárár guná hátolla, añárár ustador, añárár maa bafor, añárár aijja faijjar, añárár cóitor, añárár ARSA tonzimor guná hátaré maf goríbolla har hañsé muúta cúwa forer? Allar hañsé. Har hañsé ruju ówa forer? Allar hañsé. Allar hañsé ruju óiyum. Allattú magiyum. Magi baade, lasottú duniya yiánor mazé, ó Kúda, añárár Arkanolla hone tíya de, hone hókkor ham gorí diya, ó Kúda, tui dekór. Ze munafiki gorér iíno dekór, ze bálai gorér te iíno dekór. ARSA tonzim hoóde íba hoddúror manúic iíno dekór, ar Rosul ódile Bangladecór zeto guruf asé, eto guruf loi te iíne ki gorér de iíno tuñí dekór. Héçe bútore Allah, ó Kúda, tui ze tará hókkor uore asé, ó Kúda, tui taráre rahámot gorí, ó Kúda, tui taráre háyatore lamba gorí dis. Hás gorí Arkanor zobinor bútore ze tará Mog Bormar loi loríbolla surot goijjé, ítarare ó Kúda tui háyatore lamba gorí dis. Hénga añáráttu Allar dhorgán táki munafiki yián no gorí, munafiki hoóde yián no gorí, Allar dhorgán dilo rakíyaré añáráttu ARSA tonzim hoóde ibálla dua magonnán bicí zorur. Endilla zorur, híattun ar zorur ar nái. Muthmath ehónor thaimor mazé maincé kurban goré de, kurban foijjonto no gorí, nizottú kurban gorí fare, kurban foijjonto no gorí, kurbanor thiañ foijjonto beggún loiyaré ARSAre diya foré de, héndilla thaim. Eén thaimor mazé onorá zodi dua no goró de óile onorá yó Allar dórattún basi no faribá. Tóile hé hísafe aññí hoitó saidde, taa bóle Allaré dhoraiyaré, Allar hókumoré maniyaré, Allar hañsé ruazu óiyaré, onorá dua goró de, duar mazé fottí, duar mazé córif dákiba, ARSA tonzim ek guruf. Ibálla. Tóile héçe bútore ze munafek óile munafekor bútore ki dua uggwá hók no táibo né? Hé hók, ze hók laham goré, itarella. Ze maa bafor guná, ustador guná, tóile aijja faijjar guná, cóidor guná, iínolla de magiba de magiba. Tóile ze tará cóid óiye, tará de akérator mazé Jonnatol Ferdusor barizar mazé hítara de tákibo. Ze tará sóiyi sóiyi mujahed boniyaré cóid óiye, hítara de Jonnatol Ferdusot tákibo, incáallah. Yián aññí bicí acá gorí Allattú magiyó. Tóile etolla hoitó saidde hás gorí báiyain, onorá ARSA tonzim hoóde iínolla bicí magiba. Tóile aññí bicí hoói félaiyi, bicí hoói de héçe bútore zodi añár hotábattar mazé zodi gollot sollot óile onorá añáre maf gorí diba. Aññí bicí deri ór gurufor mazé hotá no hoóidde. Tóile añár hotá zani hoói né no zani hoói aññí hoói no fari hás gorí. Tóile añár hotábattarattú zodi gollot sollot óile hás gorí gurufor murubbi onorá beggúne añáre maf gorí diba. Ar zodi tuáñrattú añár hotár mazé gollot faiyé de óile, tuáñrattú bezar aiccé de óile, aññí onoráttu arekbar maf sai. Tóile hámica dua goríba fottí báiyaindólla, kiyólla manúic hoóde íba sób cómoi dhoilla no táke. Ar manúic hoóde íba moorottót gom, ecárettót entekal óiye. Raitta gom, binná entekal óiye, héndilla yó asé. Tóile hámica fottí báiyaindólla dua goríyum. Tóile e hotágan hoiyaré aññí hás gorí arekbar hoitó saidde, añárar guruf ibár mazé bicí cántir guruf. Tóile guruf ibár mazé hétolla aññí hotágan tuillí. Tóile onorá ze munafekor báiyain tákiba, ze munafikir egana guccí tákiba, e munafikire fiddiyaré onorá fura koumor uzu support diyaré, fura koumor uzu matiyaré, tóile añí aiccí. Tóile héndilla onorá yó aiyó. Kiyólla añí nize baze hoóidde zibá Mastor Eliyas buli hoór, New Zealand or mazé Mastor Eliyasor añí cúddor moutu bái. Tóile añí híba loi tinbar tora loiyí. Añí híbare tora loiyí de hétunor mazé añí híbare nize baze hotá hoiyí de hondilla, ó bái, tui añí loi bái nái, tui munafekot tak, añí ikká táki. Ar tui zodi munafek, tottú munafek hók laile héçe tak, añáttu yián hók lager, añí eçe táki. Héen hoi hoijja di añí alok ói giyói. Ze tarike ma Arkan azad óibo, hé tarike ma matiyum baille, noóile no matiyum. Te héndilla onoráttu no mati fara foribó. Kiyólla? Onorá báigguwa TV kualar, onorá báigguwa neta kualar, onorá báigguwa munafiki gorér. Tuáñrattú zodi Allar dhor táke de óile báiyoré fidhiyaré tuáñrattú ikká aijja ói foribó fura koumor uzu. Kuran hádise ikká hoór ikká aá foribó. Yiánolla buli mottor fúttun fura gurúfor murubbi hozorot onoráre rikuwes goromor. Tóile mor hotábattárattú zodi gollot sollot óile onorá yiáno maré maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.